أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang sama-sama kita cintai dan kita muliakan, para habaib zuriyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat salawat salam kita pada malam hari ini, wasilahnya Rasulullah, Allah Ta'ala menyediakan perkumpulan kita ini perkumpulan yang diridhoi, dirahmati, menjadi sebab aman, nyaman, sehatan, salamatan, barakat barataan dunia akhirat, segala hajat-hajat kabul. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kembali kita tarusakan di dalam kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin yang dikarang oleh Asy-Syaikh Abdus Samad Al-Falimbani, murid daripada Tuan Syekh Samman Al-Madani. Di halaman 109. Tarusannya lagi sesudah orang itu berada di dalam sembahyang, maka termasuk daripada bagian adab-adab sembahyang lagi, apa dikatakan di sini? قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan setelah itu jar sidin, baca olehmu الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Nah, sesudah orang tadi barasih, wudunya segala macam, hadap kiblat tahu sudah pinandu mana hadap kiblat. Lalu orang ini baniat sumbahyang di dalam takbiratul ihram. Jaka zuhur, saja aku sembahyang fardu zuhur. Bajamaah tambahi makmuman atau jadi imaman karena Allah. Dilanjutakan dengan doa iftitah. Doa iftitah itu, ya kah, bahasa kitanya doa pambukaan. Nah, pambukaan berarti ada yang dibuka, ada nang membuka, ada nang dibuka, sehingga menjadi kata kunci supaya jadi tabuka. Di mana kata kuncinya? Doa kuncinya di dalam iftitah itu, ulama menyebutakan, وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Aku hadapakan wajah batinku, aku hadapkan wajah hatiku kepada Allah, zat yang sudah menciptakan, maadakan segala lapis langit dan buminya. Nah, lain wajah semata wajah di kapala ini kada, tapi wajah nang di dalam, menghadapkah ia kepada Allah atau kada. Dan itu menjadi kata kunci supaya sembahyang kita ini terbuka kepada Allah. Nah, kada sampai di situ, حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. Ada penyerahan di situ kepada Allah. Aku berserah diri, iyakah, kepada Allah. Dan tidak aku itu termasuk orang yang mensekutukannya, mensyarikatkannya dengan barang sesuatu apapun. Nah, ini penyerahannya pulang supaya tabuka pintu hadiratnya Allah, bawasilah kepada Rasulullah. Sebab barataan pintu itu masdudah. Kullul abwabi masdudatun, setiap pintu-pintu itu tertutup, melainkan pintu lewat lorongnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang hendak masuk ke hadirat Allah, mestilah lewat jalannya Rasulullah. Nah, kalau Rasulullah sembahyang, kita sembahyang jua. Kalau Rasulullah bazakat, kita bazakat jua. Kalau sidin puasa, kita puasa jua. Berarti tatamulah kita lawan Rasulullah. Kayapa haja ilmunya, inggih, pandirnya kayapa haja, mesti kita itu melewat Rasulullah. Kayapa handak dapat syafaat sidin? Inggih. Kalau ilmunya balain daripada sidin. Nah, itu kata kunci doa iftitah itu kata kunci. Baik sembahyang fardu kah, sembahyang sunnah kah, lamunnya kawa tatap baca walaupun sunnah. Kada sampai di situ secara total penyerahan ini di mana? Inna sholati, sesungguhnya sembahyangku, wa nusuki, seluruh ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku, lillah, barataan ditujuakan kepada Allah, Tuhan semesta alam raya ini. Nah, bahabisan disarahakan. Hidup mati, sembahyang ibadah, hilang kalo rasa akuan diri. Memang baaku tadi sembahyang aku. Sembahyang, jangan dihilangkan jua akunya. Inggih. Nampak pang ya kalo kisah Tuhan lawan kita. Nampak dah. Di mana nampaknya? Di mana? Mulai awal kita kawa tu nah. Kan bahasanya tu dikawakan, sabujurannya kada kawa. Yang kawa tu saikung aja, kada mau tadua. Nang kisah orang ya mamatiakan sifat tujuh. Ya kah? Kada kuasa, kada bakahandak, kada tahu, kada hidup, kada malihat, kada mandangar, kada bakata-kata. Katia bakata-kata. Katia mandangar, katia malihat. La haula wala quwata illa billah jar, kada badaya. Katia mangucap la haula wala quwata illa billah. Muat aja lagi pakai kursinya nah. Kan bahabisan nang kawa kita itu, makanya mulai kita ni badiri betul, iya kah, belum lagi maangkat tangan bakacawai urang, iya kah? Belum lagi Allahu Akbar, belum lagi, sudah kita ini rasa-rasa masuk ke hadirat Allah. Penyerahan di situ, ya Allah, daripada pian ulun kawa. Nggih. Dengan pertolongan pian ulun kawa ini. Dan kapada pian jua ulun mulikakan itu barataan. Dan ulun basarah lawan pian haja. Kayapakah panilaian pian? Sambil dibagusi, jangan luput lah. Mun handak tadi sambahyang kita ngini, iya kah? Babobot, arti babobot tu napa? Banilai. Bukan sekadar nilai, ada derajat gitu. Nah, mun nilai ya pahala supaya dapat derajat nih tadi. Iya kah, sambahyang supaya baderajat. Nah, mulai doa iftitah itu bujur-bujur kaina. Inggih. Secara total lah tu. Dan ini dilatih, dilatih. Kada sebatas bacaan aja, ya kah? Nah, dilatih dengan anugerah pian ya Allah, ulun ini. Dengan pertolongan pian ya Allah. Ini nah duduknya kita ini nah, ya kah? Saban malam Ahad nih insya Allah mudah-mudahan sampai mati, ya kah? Nah, sampai mati itu maksudnya sampai kita ngini nah kada kawa lagi hanyar. Munnya kawa dasar terus aja. Ya kah, dalam majlis ilmu, majlis salawat. Dan inilah amalan orang-orang yang hidup di akhir-akhir ini. Akhir-akhir ini maksudnya akhir zaman. Banyak hidup, bakumpul, bakarubut lawan majlis ilmu, majlis salawat. Basyukur, alhamdulillah kita didudukakan sidin di sini. Alhamdulillah, sebab kaina hanya merasakan berapa miliar, triliun mungkin makhluk-makhluk manusia-manusia yang sudah berada di alam barzakh itu barataan baucap, jaka handak kami dibabulik lagi, kami handak hadir majlis ilmu, ya. Sebab majlis ilmu adalah majlisnya Rasulullah. Dihadiri pulang zuriat-zuriat anak cucunya Rasulullah. Mudahan barakat lawan kita barataan. Nah, kita gin handak maambil barakah, iya kalo? Handak maambil barakah. Nah, itu pang sudah andalan, kadada napa diandalakan. Tuntung membaca doa iftitah, ya kan? Kemudian maka baca olehmu akan surat Al-Fatihah. Ada disebutakan dalam satu kitab itulah karangan Datu Sapat, Syekh Abdurrahman Siddiq. Ujar sidin, pabila orang itu handak mahadap Allah, menuju, inggih, rumahnya Allah, masjid kah, musala kah, handak sembahyang, artinya yang ditujunya itu nang ampunnya itu tempat. Siapa? Yang kada batempat, yaitu Allah. Jadi bawaan hati kita tuh nah, parasaan hati kita tuh nah, bilanya manuju masjid, manuju musala, manuju Allah. Kamana tuju? Tahu aja sudah kada ke masjid. Kamana tuju? Tuju hati itu kamana? Kepada Allah. Nah, itu. Pabila mahadirakan, masing-masing ulun kada kawa mamadahakan pabila. Bilanya sudah simpun barasih, ya kah? Pabila haja manuju musala, majlis kah manuju Rasulullah, majlis maulid manuju Rasulullah. Nah, itu tak. Mudah-mudahan leh, mudah-mudahan kaya itu tuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Fatihah. Baguru tuh, balajar tuh, bacaannya kaya apa, supaya jangan tertinggal sahuruf. Seperti tasydid sabdu dalam Fatihah itu sebanyak 14 tasydid. Tasydid itu tanda bagi huruf yang sama. Dua huruf yang sama, satu mati, satu hidup, lalu jadilah tasydid. Bahasa orang dahulu, sabdu. Musyaddadah, sabdu. Tanda tasydid itu diperhatiakan. Bismillahirrahmanirrahim. Tiga ada. Jangan Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Rahim apa? Alhamdu, alif lam, lamnya mati. Jangan dihidupakan kalau bang alaham, alaham. Robbil, ba, ba itu dua bibir. Rob, jangan rob, takafa, rob. Bujur aja nyambat bil, tapi rob. Nah, takafa. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Mid, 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 dal, jangan mid, takata. Bujur ai din, maliki yaumiddin, ya, tapi mid. Mustinya maliki yaumiddin. Iya, bujur-bujur tuh. Dua kali iya kalau. Di anu bujur di kuwit tuh. Iyyaka na'budu wa iyya. Jangan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh, maka ta pulang. Inya handak mampasakan ainnya tuh, Bang. Nah, jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini bacaan wajib ya. Rukun dah. Rusaknya rukun, rusak sambahyang. Mun nang karas lagi, dihalusi aja tuh. Rusak sambahyang, rusak Islamnya. Rusak Islamnya, di mana andaknya ya? Kada tahu. Kada tahu kita. Nah, jadi masalah sumbahyang ini penting pian lah, bacaan-bacaan. Nah, makanya untung nang mulai anum belajar. Nang bujur-bujur pang jua. Untung aku ja mulai anum bahari belajar sudah, tapi kada bujur-bujur. Ihdinas siratal mustaqim. Ih, bujur-bujur. Ih. Jangan eh. Takaha. Atau uh, ya, mungkin ya luput lagi kada usah belajar kan. Maka uh. Aku handak balain pada urang ya. Piluput. Siratal ladzi, tol ladzi, ladzi, jangan ladzi, banyaknya jua. Siratal ladzi, ya, li. Adakah bacaan miring? Mun kapala miring ada. Bacaan miring kaya apa? Siratal. Si itu huruf isti'la, ganal sifatnya. Han, belajar huruf isti'la itu tujuh. Khussa, dhagtin, qizzin. Ganal barataan. Arti ganal itu seolah-olah isi muntung kita ini hibak. Seolah-olah dengan huruf itu. Nah, ini nang bagigi kada, kada bagigi. Sama. Ada sifat huruf tadi, hurufnya itu sifatnya, ya kan, anginnya tuh full, full AC. Seperti huruf shin. Shin. Nah, jangan babaya ya. Shin. Ini pian sabuting aja nah pian. Itihiakan. Kalau bahasa Indonesia, kita tulis huruf S. S ya kalau. Nah, bahasa Indonesia. S. Tapi kalau dalam bahasa huruf hijaiyah Al-Quran, ada nang halus tipis pulang babaya di ujung ilat aja tuh. Sa, sa, babaya. فأما بنعمة ربك فحدث. Dis. Babaya dis. Ada kena nang barijing sa. Ada kena nang banyak kaluar anginnya. أعوذ بالله من الش. Nasy. Syaitannya kalau. Mun ada rajin halus, julung ganali lagi. Ganali lagi supaya bukah. Ush. Aro kaya itu mamburu sih. Nah, itu kalau huruf shin ini atas ada anginnya, ke bawah ada, kiri kanan muka ada. Ada bulat kena so. Nah, tiga. Ampat lah, ampat. Nah, Masya Allah. Sahurup ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam ditulis Allah 10 kebaikan. Allah memberi kebaikan lawan urang itu. Mun Tuhan memberi kebaikan, baik kam sudah. Hah, biar urang ini pada kada baik, Tuhan beri baik, apa? 10 ha pulang nilainya. Mun urang lain bisa menilai nang baik bisa disalahakan. Kada baik. Mun urang lain, hah? Nang baik tuh bisa sambatnya kada baik. Allah Ta'ala bila urang tuh handak babuat baik, bahkan handak membaiki, sahurup aja dinilai Allah. Ujar Nabi, ما أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف واللام حرف والميم حرف. Alif lam mim itu bukan sahurup, tapi alif sahurup, lam sahurup, mim pun sahurup jua. Dan setiap satu huruf dibalas 10 kebaikan. Makanya sebaik-baik kita, sebaik-baik kalian, ujar Nabi, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Nang balajar Quran dan mengajarkannya. Balajar hakun aja tuh. Fatihah bujurakan balajar ke guru. Diguruakan urang Fatihah itu. Han, itu pintangan bacaan aja. Belum nang lainnya lagi. Fatihah itu pembuka, Fatih, ya kalo. Kalau iftitah kuncinya. Kalau Fatihah ini bujur-bujur sudah pembukanya. Ibarat urang bakunci nah, lawang. Bila labihan rijingnya lawang tadi, ya kalo, jari apa, jarijinya kah? Gigi-giginya kunci itu nah, rijingnya itu nah. Lalabihan atau kurang kada mau tabuka lawang tadi, kecuali dasar dol jua, los sudah. Macam-macam kunci, los tarus, rasuk aja. Itu dasar kada baik jua lawangnya sudah. Nah, urang handak sambahyang itu bujurakan mulai iftitah, apalagi Fatihahnya tadi. Dan Fatihah ini karena rukun qauli, rukun ucapan di lisan, wajib didengar talinga yang kadada gangguan. Artinya kada tutulian. Saapa mandangar, kada nyaring, inggan kita aja nang mandangarnya. Jaka kita nang sumbahyang Allahu Akbar. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Inggan kita aja mandangar karena lisan, lidah lawan talinga ini kada jauh jaraknya. Berarti inggan diri kita aja. Lain urang tutulian. Bismillahirrahmanirrahim. Kada mendangar jua sidin. Bismillah. Harus tadua lawan imam. Urang pulang taganggu. Lihat, lihat, ya kalo. Kena mun tutulian merasa. Ih, wahini bujur ai. Manawakan urang tuli ya. Mun saurang lain jua. Hah, itu pang kita nih. Jaka terjadi wan urang tadi, ka kita nisbahakan kaya itu. Mau tuh. Bapikir jua. Nyaman ai ini. Jangan tapi anu aja, gimit bapandir lawan sidin tu, sidin tutulian. Jadi yang tutulian jangan tahu nyaring pang, aku mandangar aja. Nang tuli ini jua kada hakun disambat tuli. Nah, ya ada tuh. Jangan tahu nyaring pang, aku kada tuli. Urang gimit depan nyaring pang ya, sudah nyaring, kanyaringan ya. Pulang. Jadi belajarlah Fatihah ini, belajar, guruakan, guruakan. Banyak aja guru-guru ya kalo. Ini guru barataan. Belajar. Yang bini coba pang abahnya umpat, umpat anu nah, umpat belajar lawan pian nah, dangariakan pang Fatihah ulun. Sini nih lagi bahadap kita supaya nahap. Apa? Ka urang kalu supan manyalon laki. Ayo. Takana laki nang bagus jua lah. Takana laki tadi kurang lebih kaya yang bini bujur tarus ai. Nah, jadi yang bini pulang pian pang. Aku lagi sakit nah, rakungan. Macam-macam gitu alasan. Ah, bagus tuh diguruakan. Ada guru mengaji, guruakan. Didangar talinga huruf-hurufnya itu. Shiratal ladzina an'am, an'am, jangan an'am, an'am, sama aja itu, sama artinya. An'am, lain dah. An'am, ta. Ayo. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil, ghai, ghai, mati tuh, jangan gai, ghai. Mati, mati itu bujur-bujur sempurna. Matinya mun kada sempurna jadi hantu. Ya bapak ya, ghairil maghdu, du'a pulang. Urang du, du. Masya Allah. Ana afsahu bid-dhadi. Aku nang paling fasih mengucap huruf dhad. Nang paling fasih jar Nabi mengucap huruf dhad. Karena dhad ini di antara, di samping apa nih? Ilat keluarnya. Arahnya itu nah, makhrajnya itu di situ, andaknya huruf dha. Sehingga ada ulama dahulu melajari dan kita belajar jua, ya kah? Jar sidin handak mampasakan itu nih. Napa ngarannya nih? Ini napa ngarannya nih? Pipi lah. Pipi ini menggelambung di sini. Bok. Ha, ada lah. Di-zoom-akan, Bang. Bok. Ha. Ini nang kurus kaya ulun ini kelihatan banar pian. Bok. Jangan menyambur lah. Oh, ya, kan malacung. Ini ada aja handak mampasang. Kada ada babunyi. Inya kada ditiup. Menggelambung pang jar guru pipi. Kada babunyi gitu. Bok. Nah, kalau Rasulullah tuh kaduanya keluar sini. Bok, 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 bok. Ghairil maghdubi. Tapi mun gigi palsu janganlah. Kalau pacul gigi palsu, bu, ya tarabang ambil. Maigut kalau yang di muka pulang. Nah, ya. Ya Allah, kada ada pang itulah. Itu kisah ulun banar ai. Mangalihnya mun kaya itu sudah ja ngalihnya. Kadada urang balajar tu talambat, kadada. Asal hakun aja, gurunya ada aja jua. Waladdo, waladdo, han tu iya pulang ta. Walad, jangan walod. Lo-nya ganal gitu. La-nya halus saja, wala. Tapi rasa-rasa inguh di huruf lam itu di akhirnya sudah ada inguh huruf do. Walau, bacuncum sudah. Walau. Jangan mahidung. Waladdo. Mahidung itu. Waladdo. Jadi jamak makmum. Mahidung. Lain urang mingsang lah. Ada rajinnya. Mahidung barataan. Kan kita kada kawa manyambati jua nang kaya itu. Sudah Allah mambari. Allah mambari sudah kaya itu kalabihan lawan sidin. Kada kawa ditiwas, itulah sudah kalabihan sidin. Nah, kada kawa kita nih, ya kah? Tapi pulang nang kaya itu jangan dijadiakan jadi imam. Nah, jangan pang. Lain kadada lagi nang kaya itulah, barataan sama. Buntau barataan. Ayu, ayu sudah tuh. Ayu ja sudah, sudah. Mun ada nang bapangatahuan tahu di hukum, nang tahu di hukum dahulu. Apalagi sidin tahu di hukum, alim pulang. Nah. Ayo, sufi pulang. Lain susupian lah, lain. Nah, itulah majuakan dahulu. Kada cukup modal bagus suara aja, bagus bacaan tu kada cukup. Alim, tahu, mangarti hukum. Nah. Lamunnya kawa pulang nadanya itu, ya kah? Sama irama. Setiap bamandaknya itu panjangnya itu sama. Jaka ampat, ampat jua mad arid sukunnya itu. Misalnya aja pang lah, ulunnya kada bagus jua pang bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, him, min, din. Itu sama tuh. Mun kawa dan itu nang disuruh. Nah. Jangan siwah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Kami mahadangi jar ujung. Ada sidin napas jua kada tahan lagi. Ah, sarabanya lah. Itu nang kaya itu jangan lah. Apalagi sambil main-main gini aja. Waladdallin. Sunnah sebelum mengucap amin, Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il muslimin. Aminnya itu si makmum maimbai imam. Jadi usahakan si makmum ini baimbai imam. Kalau imamnya membaca amin. Nah, yang sunnah itu makmum ini mengucap pas dengan a, ujar imam, sama. A, a, nah, sama kalau lah. Kalau yang a, bedahulu, walau a, ya imam makmum. Jadi imam kasihan. Kaina dahulu ya. Sarik ampih jadi imam. Menceleng. Kaina pang dahulu ya. Aku belum habis dia. Tidak boleh jadi imam. Jangan, mam, mam, sabar, mam, jangan. Kada, aku kada terima kayak ini. Didemo buhannya basungsungan. Belum habis lagi aku ya. Demo buhannya sudah. Belum habis waladdallin lagi. Jadi jamaah, ayo han, kita bahasa pulang. Habisakan han. Waladdallin. Lakasi. Makmum ni mahadangi jua. Lawas jua imam ni anu jua ya kah? Imam ni sama mahadangi makmum. Ada makmum marasa tadi hadangi ja imam, mahadangi aja jua. Lawas jua. Lakasi ya. Ah, ya tuh. Buntau barataan. Kada ada pang nang kaya itulah, kada ada, cuma ngaran kisah tadi. Dan hendaklah engkau nyaringakan bacaanmu. Nyaring, jangan gimit babayaannya. Mun bamik, urang inggan talu ikung aja kada usah mik nyaring, apalagi sampai corong ya kah tua. Urangnya talu ikung aja, tiga ikung aja. Atau badua aja lah makmum, imam lawan makmum baduaannya. Atau sidin aja seorang jadi imam, makmumnya kadada. Kada usah gin pakai mik. Nah, nyaring tadi siapa, sadang aja nyaringnya tuh. Lalu urang tahu, oh, jadi imam ya. Nah, jika engkau sembahyang seorang diri atau imam pada dua rakaat sembahyang fardu subuh. Dua rakaat sembahyang fardu subuh jadi imam, nyaring, atawa sembahyang sorangan, suruh jua nyaring membaca, kada bagimit. Dan dua rakaat pada sembahyang fardu maghrib, ya, nyaring jua tuh. Dan dua rakaat pada sembahyang, dua rakaat pertama pada fardu isya, sembahyang fardu isya. Melainkan jikalau ada engkau makmum, maka yaitu sunnah diperlahankan, digimitkan, dipelankan sekira-kira didengar oleh telinga dirimu saja, ya sih. Dan sunnah engkau jaharkan, nyaringkan bacaan amin serta imam. Siapa yang mengucap amin baimbai lawan imam, itu ujar dalam hadis itu napa? Malaikat umpat maaminakan jua. Nah, artinya diterima Allah. Kuat sambahyang yang ini karena didukung malaikat. Makanya kita bila sambahyang kaina tuntung salam, lalu kita bila bapusing ke kanan memberi salam lawan malaikat. Nah, membalas. Dan sunnah engkau baca, wallahu a'lam bissawab. Nah, ini. Ya, kitab sabigi masih ada waktu. Halaman 6 kah? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid darain, amin. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum akhadha alaina al-uhuda min amalihim ala tarkin nifaqi bihaitsu tatasawa sariratuhum wa alaniyatuhum fil khairi. Di antara akhlak-akhlaknya orang as-salafis saleh, orang-orang soleh dahulu, mereka mengambil perjanjian dari amaliyah-amaliyah mereka itu atas meninggalkan sifat munafik, yang mana sama sarirahnya, rahasia mereka dengan yang terang-terangan di dalam kebaikan. Sembunyi-sembunyi lawan terang-terangan berbuat baik sama aja, kada lagi munafik. Kalau pang bila tangah urang banyak, lalu pina bahimat, lalu pina cangkal, pina khusyuk, sudah babayaan urang kada banyak, babaya jua lah. Nah, inggih. Lamunnya seorang kada ada malihat ya kalo. Jaka seorang tu badoa. Rabbana atina fid dunya. Rabbana atina fid dunya. Rabbana, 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 Rabbana. Inggih, sudah ada mintuha. Misalnya ta, Rabbana atina ya Allah, Rabbana atina ya Allah, Rabbana. Jamin tuh alimnya minantuku. Pada ingin Rabbana maulang-ulangi, kada hafal lagi yang lain. Ada santri pian lah. Turun bulik ka kampung. Koyo jua rupanya urang nih. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim. Majur haratnya. الكلام واللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة، اسم وفعل وحرف جاء لمعنى، فالاسم يعرب بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام. Sakalinya ngitu apa? Jurumiyah, hafalan buhan. Ada lagi kapupurunan membaca fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, fa'alata, fa'alna, fa'alta, fa'altuma, fa'altum, fa'altu, fa'altuma, fa'altum, fa'altu, fa'alna. Daraba, daraba, darabu, daraba, daraba. Dikira urang sorop pulang. Pantas ya panjang banar doanya jua. Sakalinya pelajarannya di pondok gitu bacanya. Itu lain doa untungnya. Napa sidin badoa kaya itu ya, fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, ngilo. Mangalilo. Nah, jadi orang-orang soleh dahulu, mereka itu kadada lagi sifat munafik, bajanji sudah antara pujian lawan celaan sama. Kalau pang bila dipuji, iya kah, takujijik. Makanya kita itu bila dipuji orang, mun mulai awal sudah diberi Allah kelebihan, misal kabungasan, tahunya dibungas ini, tahu kalau kada bungas. Ini si anu, ini siapa ngarannya? Ini siapa ngarannya? Anak Pak, hah? Siapa? Dani. Misalnya kayak Afgan. Misalnya lah. Cuma pina mirip pang diparakakan dah, kada jauh. Asa banar ya aku nih. Mirip kayak Afgan aku nih ya. Nah, ingatakan tuh kabungasan tadi, Dani lah. Ya kah? Daripada Allah. Ingatakan nikmat tadi dah. Lalu timbul di hati syukur. Lalu orang memuji misalnya, "Mabungas ikam, Dani." Banyak saku pacar ikam ni, Dani lah. Misalnya, tatap inya kada merasa taambung. Karena mulai asal sudah kembaliakannya dasar kabungasan tadi daripada Allah. Kelebihan itu daripada Allah. Lalu dipuji orang tatap bulikakannya jua. Nang mau kada ingat tadi, iya kah? Mabungas aja. He, kada tahu kah ya? Aku di kampung ni kaya Syahrini ya. Ya Syahrini ni jauhnya pang. Nah, antara pujian, hinaan sama aja. Jadi kita ini bila dipuji orang, alhamdulillah. Dihina orang, alhamdulillah. Memang hinaan itu ada wan aku. Kekurangan itu memang kekuranganku. Wajar. Makanya kita disuruh mun batasawuf itu memandang ke orang baik, memandang ke kita kada baik. Disuruh kayak itu. Ya tadi antara sembunyi-sembunyi lawan terang-terangan bagi orang soleh itu sama aja. Mereka sudah aman hatinya, selamat hatinya sudah. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, iyakah Allah Ta'ala menganugerahkan lawan kami ini nah, artinya lawan bubuhan kami kelasnya wali-wali ini, selamat hati ini sudah. Selamat hati ini sudah. Nang selamat hati inilah nang mau apa? Biqalbin salim. Nang batamu Tuhan. Mereka ada perjanjian. Nah, kayak itu. Seperti Sayyidina Muaz bin Jabal, salah seorang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika terjadi baiat, ya kan? Baiat Aqabah yang kedua. Jadi Sayyidina Muaz ini orang asli Madinah. Ya kita orang Ansor. Nah, yang membantu menolongi orang-orang nang hijrah dari Makkah, kada ada keluarga, kada ada tempat, kada ada kadiaman, harta kada ada jua. Jadi orang-orang Madinah nang menolonginya. Sini nah kita baangkatan dangsanak dan Nabi nang menyatukan antara Muhajirin lawan Ansor. Nah, Sayyidina Muaz bin Jabal ini orangnya anum, bungas, baik suara, rancak jadi imam. Nah, saat itulah Nabi hendak mautus Sayyidina Muaz bin Jabal ini maajar, berdakwah sampai ke negeri Yaman. Jadi jar Nabi, siapa sudah tulak ke Yaman sana mendakwah? Napa kaina nang bakalan modal sangu nih? Mun ditakuni orang, ulun berpedoman dengan Al-Quran, Kitabullah. Amunnya kada kanapa Qurannya, kadada jar Nabi, apa yang ikam pegang? Ulun berpegang lawan sunnah pian ya Rasulullah, artinya hadis. Munnya kadada jua di Quran di hadis, di mana? Ulun berdalil dengan pahaman kebanyakan sahabat nang alim-alim. Salah satunya sidin jua nang alim padahal. Karena dalam hadis yang lain itu Nabi madahkan orang yang paling tahu di fikih adalah Muaz bin Jabal. Akhirnya Nabi himung, berseri-seri wajah sidin, silahkan berangkat, direstui Nabi berdakwah ke negeri Yaman. Kayak itu orang bahari. Izin, dapat izin dan dibimbing pulang. Irsyadu ustadzin, itu syaratnya. Bimbingan guru seorang. Nah, jadi kada membawa lagu kita. Mau tak? Nah, jadi orang-orang dahulu berjanji, ya kan, sahidup samati, bedangsanakan kita nih. Ayo. Nah, itulah tradisinya orang-orang soleh. Bahkan mereka tadi kenapa dalam berbuat kebaikan itu terang-terangan kah, sembunyi-sembunyi kah? Bahkan terkadang ada yang kita disuruh terang-terangan. Ada, seperti bersedekah. Selama selamat haja hati, kada ria, kada ujub, kada sombong. Ya kan? Tujuannya untuk misalnya mendidik yang lain supaya menuruti. Apalagi orang ini dijadikan orang mutabaah, diumpati orang, pamanderannya, halnya, kelakuannya, maka disuruh terang-terangan tadi. Jadi muridnya menuruti jua. Wih, lah, guru bahari bila tulak ke mana-mana, timbai, timbai, timbai. Napa yang ditimbai? Duit jua. Maka tuh ikhlas banar, Bib lah. Bila ditimbai, ikhlas banar orang mendoakan. Mun kada ditimbai, ah, parai sangkut ya. Ada yang sangkut aja. Menimbai kagancangan. Kalinya laju jua motor ya katabulik. Orang siap dah mendoakan. Nah, parai. Ayo pian lah, kamana tujuan pian lah, timbai buat, bahkan kalau perlu sebelum berangkat tadi bersedekah dah. Sama aja, terang-terangan kah, sembunyi-sembunyi ya. Ini pina nahap aja pang membuat dalam celengan, celengannya celengan wasi ya pulang. Teng teng teng. Ayo bebunyi hingga saban Jumahat 100 rupiah. Kasian kaum menghitung. Hapal dah kaum, pasti ada nih jar kaum harga 100 rupiah. Baduit orang ini ratusan juta, 100 rupiah lah. Kada mamadai. Kada mamadai. Sesuaiakan basadaqah. ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم كثرة الصبر على جور الحكام. وشهودهم أن ذلك دون ما يستحقونه بذنوبهم. Banyak mereka itu bersabar atas kezaliman para penguasa-penguasa. Dan menyaksikan mereka bahwa yang demikian itu tidak layak, tidak pas dengan kesalahan mereka. Kalau disanksi, disiksa sekalipun, itu kada sesuai, kada adil hukuman tadi. Jadi mulai zaman bahari sudah, ya kah, banyak ulama-ulama yang mana mereka itu dipenjara. Bahkan imam-imam mazhab, mulai Imam Abu Hanifah dipenjara jua itu sampai empat kah lima kali, kada ingat ulun, pokoknya dari empat kali atau lima kali sidin dipenjara oleh penguasa. Kenapa? Karena ditunjuk menjadi hakim. Jar kita tuh Kementerian Agama. Kada hakun sidin, aku istikharah lah lo jar sidin. Aku istikharah, mun ada jawabannya, inggih aja jar sidin. Amunnya kada, mohon maaf ai. Lawas sekian ya kah hari, sekian waktu, jar raja kaya apa nih? Hakun jua kah kira-kira itu Abu Hanifah jadi raja, jadi anu nih, jadi hakim. Dikiau ai, ujar sidin, mohon maaf, baik-baik sudah, ulun kada sanggup nah, istikharahnya kadada. Sarik rupanya raja, masukakan dalam penjara. Jadi banyak ulama, ya, ulama yang lain, mbak, memasukkan ulama dalam penjara gara-gara sidin kada hakun aja kah? Lalu dikaluarakan pulang. Digantii pulang, ya kah? Akibat anu tadi, apa, memanjarakan itu. Ujar Abu Hanifah, kada usah gin, sarik pulang, penjara pulang. Imam Ahmad bin Hambal kaya itu jua, murid Imam Syafi'i, ya kalo, dipenjara jua gara-gara berdebat lawan orang-orang nang itu penguasa jua, Khalifah Ma'mun kalau kada salah ngaran. Gara-gara Ma'mun ini mengisahkan Al-Quran itu adalah makhluk. Ujar Imam Ahmad bin Hambal, Al-Quran adalah kalamullah. Masuk penjara, disiksa. Sampai meninggal itu Imam Syafi'i aja sedih ya kalo, meninggal anak murid. Imam Syafi'i pernah jua 3 bulan di penjara. 30 bulan, kadanya 3 bulan, 30 bulan Imam Syafi'i. Banyak ulama-ulama bahari. Jadi taputarlah kaset film kisahnya itu yang bahari-bahari sampai wayah ini. Nah, sabar mereka itu. Kalau pang mandoakan nang kada baik, kada. Tunggu di pengadilan Allah kaina di sini. Paling itu aja. Karena hukum bisa dibeli, ya kalo. Dan kita kada ahli hukum jua. Hukum ulahan manusia, produknya manusia ini kawa. Nah, asal banyak nih. Nah, begini, tangan. Nah, mulai bahari sudah lah, jadi kada bingung, kada bingung mun ada ulama-ulama dikriminalisasi, iyalah, kada bingung. Paling kita aja di mana kita berada, umpat sidin kah, mendoakan sidin kah? Paling kita kayak itu aja. Nah, mulai bahari dibungkam. Imam Syafi'i itu pernah dirantai tangan sampai pohon bulu, Imam Syafi'i. Kaya apa? Beratnya ujian orang bahari, bapander. Nah, apalagi zaman-zaman 65, 48, nang kita kada batamuan tuh. Paling padatuan paninian kita yang batamuan zaman-zaman PKI. Kada kawa bapandir, tangkapi buhannya ulama-ulama. Kalau pang ditangkap itu diberi duit, nyaman aja ya. Nah, ditangkap tapi diberi duit, nyaman. Ini ditangkap, dibunuh. Nah, bantai. Hati-hati kita ni lah. Jangan jauh kita lawan habaib, lawan ulama tu jangan jauh kita. Nah, pina tegang mandangar nang kaya itu. Kisah bahari ya. Nah, nang bahari sabar mereka itu. Malah mereka doakan. Dan kita pulanglah disuruh mandoakan jua. Nah, madahakan lah. Disuruh mandoakan. Sebab masing-masing manusia ini, masing manusia nih mengandung unsur Adam pang jua. Walaqad karramna bani Adam. Allah Ta'ala sudah memuliakan anak cucu Nabi Adam ini. Artinya dari segi kemanusiaan ada kewajiban juga kita mendoakan. Mudahan baik aja penguasa ini, ini, ini. Andai kada baik, ya Allah. Nah, ya Allah lagi. Terserah pian. Kita memang wajib menerima apapun yang terjadi. Ya kalau wajib ya. Tapi kita berkehendak yang terbaik terus. Dan kita harus berada di barisan ulama. Nah. Inggih, barisannya Habib Rizieq. Iya toh? Nah. Ayo, bila ulun manyambat dia tuh dah. Banyak ulama-ulama ya kan mendukung sidin. Jangan kita termasuk orang yang memusuhi ulama. Kayapa handak barasih hati kita. Jamu pahit kadang, tapi tujuan jamu tadi supaya sigar, kuat pinggang ini nah. Buku lali ini karas, ini buku lintuhut ini karas. Mun lamah kada kawa bajalan pian. Nah, jalan halimbai napa jurang? Anu nih, pina kandur sudah rantai. Nah, oli ini minum jamu. Barang aja mau napa ka situ. Pahit kalau kadang orang batatamba ke dokter, beobat ke dokter, ya dokter, ya kah, bapak, tolong ya, resep dari saya ini diminum tiga kali sehari. Tapi jangan lupa membaca Bismillah. Ya ke dokter kayak itu. Tapi jangan lupa baca Bismillah. Kalau Anda sehat, ucapkan Alhamdulillah. Ayo Pak, adakah bini Pak Thomas ini? Nah, Bu, kayak itu Bu ai. Bila anu pasien itu nah. Dipesani iya kah pasien tadi? Bapak, tolong baca doa dulu. Pray. Pray itu bahasa Inggris artinya berdoa dulu. Bismika Allahumma ahya, bismika amut. Ya, itu anak guring. Kita hendak sembuh, pasti kita menurut maasi dengan petunjuk dokter tadi. Kita hendak baik hati kita ini, iya kah? Maasi kita lawan pandir paguruan kita. Tanda kita sayang baguru, baguru tuh kita sayang, maasi pamandiran sidin. Walau pahit, tapi itu maulah hati kita baik. Nah, kadang karas, kadang kada nyaman. Ya kalau membersih baju itu, mun sudah rigat yang ini 2-3 hari, apalagi balikit, itu harus dicungkil, dikuit dahulu, disikat, bakakarasan. Kada cukup masukakan dalam mesin cuci, iya kan? Iya, ya sudah. Nah, masukakan deterjen pulang, sabun, nah, dipulas pulang. Kada hilang jua noda-noda hitam yang membandel. Iklan. Pakai apa pemutih pakaian apa? Soklen. Apa? Oh, Bayclin. Bayclin. Nan kada cukup ya kalau handak barasih hati kita ya kayak itu ya. Masih asi ya kita nih. Tapi kita berdoa terus mudahan guru-guru kita panjang umurnya, sehat afiatnya. Kaya itu kita berdoa. Kuitan kita kaya itu jua. Sebab munnya sudah nang manyandang ini kan, ini manyandang ini termasuk ahlul baitnya Rasulullah. Hum amanullah fid dakiri, ya kalau mereka itu adalah keamanan Allah. Nang maulah bumi ini kada singgang, aman, salamatan. Nah, itu kita doakan mereka. Maka akhir-akhir ini banyak yang sudah babulik, bulikan-bulikan banyak. Tinggal kita nih ai mendoakan. Kalau sudah kita berada di zaman-zaman fitnah, nang mana kalau kita bapandir balabihan, ya kada kawa jua. Baranai luput jua salahnya jua. Ya sudah, kita perbanyaklah hati kita, diri kita, keluarga kita dengan majlis-majlis ilmu. Itulah yang dipesankan oleh Al-Habib Abu Bakar Al-Adani, mufakir Islam, cendekiawan Islam. Ujar Habib Abu Bakar Al-Adani al-masyhur, banyaki kita duduk di majlis ilmu, majlis-majlis zikir. Kalau sudah keadaan zaman itu kada kawa dibaca lagi. Wayah panas-panas, wayah dingin-dingin, kada kawa dibaca lagi. Ini hujan aja panas kah? Sing panasan bisa hujan. Nah, kiraku panas. Ih, hanyar maurak ke pasar. Hujan. Jangan kawa kita baatur, nyaman banar. Kan? Babaya mambangkiti, taduh pulang. Dasar malaikatnya maunyukakan aku. Nah, malaikat pulang salah aku. Kan, kada batuhan. Ya, Pak. Ada urang, iya kah? Ada urang. Urang tadi pang sudah. Kada jadi lah, Pak. Kalawasan waktunya. Nah, jadi itu kita lihat. Sabar aja kita nih lah, sabar hidup ini. Banyak lagi. Asyaddun nas bala'an al-anbiya, summal ulama, summal amsal fal amsal. Itu Rasulullah mengatakan, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sepaling besar, paling dahsyat bersengatan bala yang Allah timpakan lawan orang itu siapa? Nabi-nabi, rasul-rasul. Kemudian orang-orang mati syahid, ulama-ulama, hanyar orang-orang nang biasa-biasa. Bagiringan imannya jua. Nah, orang tu biasa aja, biasa aja ujian. Cuma nang biasa ini asa paling ganal sudah bala musibah. Anu aja, kasusubanan aja, tumpur sakampungan. Nah, update status SW, SW apa ngarannya? SW. Aku kasubanan, kasubanan itu bahasa kita. Bahasa Indonesianya apa? Ini buhan Indonesia barataan nih. Kada NKRI kah? Ada tahu. Kasusubanan apa? Nah, ini bubuhan bahasa Indonesia nih. Pian apa, Pak Ridwan? Kasusubanan. Hah, nang itu aja kita kada alim lah. Ya Allah. Kasusubanan, menulis status, "Aku hari ini kasusubanan." Urang ini baca campur jua bahasa Indonesia, bahasa apa alih tuh. Iya, tak. Ya udah, kamu duluan, nanti saya mahantas. Ya, itu sama tak? Sekarang sulit zamannya. Kenapa, jar urang? Ngalih pang. Jar urang sulit ya ngalih. Lah kawa setengah-setengah ya lucu. Ah, sadikit kita ini nang halus tuh aja kadang baaritannya liwar. Orang-orang soleh itu paling ganal musibahnya para nabi-nabi. Ada nang dibunuh, ya Allah. Imam Syafi'i itu jadi dimusuhi oleh penguasa gara-gara sidin masuk ke wilayah Mesir, banyak orang nang menyambut. Han? Nang pecinta-pecinta sidin ini pian banyak banar. Jadi jar raja cemburu aku, aku ni raja. Kenapa kada kaya itu orang menyambut? Ya di penjara sampai handak dibunuh sidin. Ujar Imam Syafi'i, aku tahu buhannya nang membunuh, tapi aku tahu jua nyawa kada di tangan manusia. Aku aja kada tahu, apalagi orang lain di sini. Urusan lawan Allah. Akhirnya diselamatakan sidin. Nah, Ayo. Apalagi hanya sebatas ya, nang biasa aja tuh. Kita garing bisa mati, kada garing pun bisa mati. Ya, kalau. Nah, inggan di situ aja sudah. Kalawasan matian. Baridoan dulu lah, ampun maaf, minta halal, minta ridho dunia. Mudahan kita aman, nyaman, sehatan, selamatan dunia akhirat. Negeri kita, banua kita aman barataan, iya kah? Khususnya kampung kita, iya kah? Dijauhkan daripada musibah, mara bahaya barataan. Nang menjalankan tugas mudah-mudahan baik, iya kah? Orangnya soleh, diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin.